Royal TV bene kontole mi kudo me kpikpon kudo ye ikpo ina chena do kudo ko mitole ne mi ka fongo azan ato bo pe vi kene dina deji ya dia ji rame de bene to me azan wi vito se pe ne ade go ne ni ba sado ara ya ji rame mo ne ade bo aji ko cambio po do sino Nami gaji komplain. Na de la unya dia mami. Demi de bochon. Mo lo nya de. No, ni ma do gbe kan ito le bo ga ito kan mo mele ka gbe yi ya ni ati gbo ni ya. Ah, me mo lo de. Kabi ne na blogo. Ero wa be go mi go ri go da ya de wa e. Ami wa go mi go. Ri go to yo le wa. Wa mi wa go mi go ro wendo me go ya so wa. Wa mi wa go mi go. Ya wendo me ko fan club Royal TV Benetton mi wa bo so wa po agbo po bo wa bi do si na ipo de ko gbe ah ma de pe ma po ko ne do go re de iwo gbe ya ba de pe ma de so ko bi di wa fi kabi ko nu bi po san wedu mi wa bo wa bi pátápátá de mo je gbe uji na gbe won je ma se jinye mne Royal TV Benetton tole mi do gbe na do kuro ko mi tole bodo ina che na mi kudo me pipon kudo ye ipo mi kudo me cambio nde na yo ewe no chimo de jawe gbe pongbon bo ze ku ido alo me na gbe to de jawe se pongbon bo to gbe to imo zande no ko ya bi se zande no ko ya mi o susu mi to mi wona nu wa ko do be ko ton bo pon wa kholu zangbe vendredi le ni do mi bio alukan loji bo zinke ka o ba pokere alukan lo je ti charge dosino kesi ne va plus etewejo mazana mo mi we ya mazana ponu we ya mazana ifagbaji we ya bo ko de po ero agbode jo to godo e dosino le no blogo kugun yi ma kugun we adan kugun e o ma de kugun ye sanwo de vito se pe o no kulo me to mi to le to mi blogbon le ni yan mi blogbon le go mi bego na mi to de mi sida ile bo lo do ko bo wa jawo fún gbogbo ya lọ ma sẹdo ní dọ̀la de ndé wa bọ̀ gbẹtọ́ supọ́dọ̀ mọ̀jọ́nà rẹ̀ kún ọdún supọ́dọ̀ yẹn náà bẹ́ẹ̀ sì bọ̀la bọ̀dọ̀ ndé wẹ̀ jọ̀bọ̀ mi lẹ́kọ̀ọ́ ìgbẹ́dọ̀ ní kún de wà lọ́ supọ́ ìdẹ́mi kánà sí dé mẹ́tọ́ àtúndì sí tsaro pọ̀ wọ́n ẹsẹ̀ tó dọ̀la yìí lọ ní ìgbọ́dọ̀ gbọ́dọ̀ rìbọ̀ndì. tètè o fúlàṣẹ gbé ẹ dénú. dídọ̀ kún kérékéré bẹ́ẹ̀ yẹn náà sábà kọ́ sámẹ̀ dọ̀nà fáyà. Era ti awe zanko ni Victor se pe Royal TV Benetton tole nu wa wen do me ko ton dide mi oyin egbon akolo zangbe vendredi le we nu wa le nkan ton eno tin gbe bodo kuro ko mi ton le mi oyin do mi no mo anu dosino bo eno de abisin lo me na mi Victor se pe eno de ami yo me no vi mi ton le una so gba sedo alomato no de fi bo nu cambio de asiele no de zize jona no vile do kuro po bo nde mi yan e pede mai do mi yan nu ru me de we de mi do ami de kan godo le mi no adon bi pele ro po bono do example le de ko do le me kere ko do le na do no ko yi bo mi ro nu wa lodo ko do me ko mi ba mi ko pe de ni na kan de ma je me do ji ko atano da gbe fe re bo mi godo bo le ko wa mi wa bodo mi na mondo bo na vo jela nu pe de le do de nu wa mi to me di de mi bi ogun e nu wa mi to me ti le pe de me di de dosino mi ono si tegbe wa gbajina fa de na bloko agbajile na fa nde mi bado ni di odo de nemele o se biwe wa gbajina fa mi to cheju pede godo mi na lo ya gbajina fa loji dire mi obi ogbodo bokodo mi to tegbe to lo ni no ze fadu lopo gborogbon adisi me gborogbon ami yo me na fadu lo de na bloko bo mo fi yo sin gbe lo bo zan pede ni no re no boko ineleji bo mi so bi odo jile de le wa so gun le no ze amadu kuro ko bo ndo echigbon le kere na blo le mi se inele bi bo no wa yo be mi bedi mi wa bo wa bi pátápátá khota de khota bo mi na no eko de te si azan didien wen do mi no do sunsi bodo yo si po me bi gbeto bo yin no polo de senu ko bo yo le ba ka mo vivo de me sun le si de azan le me bo de nu ero azan pe lo de te bo de le te de fune bo yo si lo bo yo azan bo no wa di dovo ina do je ni ma visiter pays ba eto bo po glodon ado kan ma je kan ji le do si no
c'est des choses qui arrivent kabi nous là donné awo amandere ne ko we wala do ko de ne de jijo tin lo bo de ateji bo edi do ne yo vono yo do modu lo ndi do me ja kan so bo di do ma ho ti et puis achome ça quoi le Victor c'est que lo sun si donc pe vous le ko do sun si gan le ko yedu gan le azon le be bo ni no e ma opun yo le si asa me mo yi kan do kan je mo yi no ko le azon le be nu mo nkan to we pa si ko bo jijo be le to be Benento me querer ir de zona. Et de sérieux. Oh, nem mon kunje meni aselma sécher. Ah, ya, edo fly yo we. Yo we do ene ma. Ere ko lo mo so yo gbe mo ngo. Ga ndo ko no to sino ru le funa ga nyo ko de ma. Me ko no ma ko ze me na wajaka tondo ko ke na ko ki we ke bo di mo. Ah. Ndo me de sofen we ba ma mlanya. Ma ja pe ba de visiter bien. Bí o trala un wapo na no kote sun le no bona gben we de sun le si apa ko ya de mais sun le no blo mo le si apa ko ya de écoutez dio ma écouter non mi doto rini ko écouter do awe de ndo azon pe o do azon pa bon ne mise nyonu le 50% nyon ko sun ko 50% nyon de Neido a donné entreprise diodoma entreprise chiwema ni a donné bon l'homme di confond pour entreprise je besoin na do na yo ma do don mo ngo do aso nyonu messie yi ni npo ko de do ade me be no zo no jin si so nyon lo leton we no zo sun le no mlan do eji Victor c'est que not e de ba de neido ayin nyonu si bo de asuwe bo son wa no mi to de pour de doson son do ma ka flama no die ma a no mi to de no gloene a ho via we de debout fiole yo aso no bo yo yo ki do no global no a ho fio bo no serve ka bo frère e te ba de do mo sunni blo bon donc là mais nous do de mo mo jipulo no do ka bo no akporo fi ba asome eje pa asome yo gbogbo eno do bo para no de doye ni do yere sena pa ajawu ye jikare woro alawe mono mwamike alawe mono mwamike ina gbagora joto zogbado wewe ina dora se do gele ne do ajoto utu no si lo su we no siere ni masia de pepule si o Victor c'est que no Messi no ala la pali ajawu yo Messi no ala pali chokoto ba de bugo e to de pepule jokoto be ni npo ko lo me din gede ko lo me sun lesson we me ason gan lesson we ne do nyonu de ma dikea e ma na sile no dio we do mo oh dosino Victor c'est que eze ogbo lo pe kon do yon lesson aboyi me e do be yon lewe nde jijo lebi pata dondo e do nde no so wa so mele we so ba so gan le no mla ndo eji a o dia ma no Victor c'est que tonji na do ko lo eze ala mi ando we sun sile bo do we yon sile mi zo mi do gbeto na tin bo de ason me wa nugbo bo sinsan eton e ho do gbese chowo sun si kan de fine mo an de click on do mo na de magboje donné le pays ba lo mi visiter donc où est-ce mi blo passeport bo mi o ko billet d'avion we de no nyon si monko e wule a ude so wule le bo ka ipe akoba do akoba ene bo ipe akoba monko e tewe wo su lo do na bolo mes amis e do na sin e do ude ji amo nyon si mi don te din le ni se gbere ko do apa ko de ko e ton wen e te tu na do ko e ton wen ason de we kan we ya son me ni fle po aze ye i do nlo me amado vive nuna o ason de an use kan wa we boblo na e a de fine bo de kote bo de koyo do amaja avant kan bona do kan mo wa nlo bo yo su do lile me do be ni mi ga mla yan kan di singidi ene le bi ga fama bo kan de le tin bo enu do yero do chintri do edele ji bo eno sin do edele ji amo vinzan yon lo le ton no azon kakabo mi yero sunsi osu agbaza dosino mai nu kontra ni npo ho lo me awo aselma session ya odo dai kai ni wa ko de ti do yon lo le we no asele sun lo le apa we ya we le bi ma je t'ai pas posé la question apa we ya we le de sunsi le no blog mo de yon si fon li no de ma de na wa le o de no jo e de do mo ne je l'apprécie trop quoi
do de pe de gan dogbon na gbe ni gbe bo ko lo de nu globo mi de di do ka be ma de sisi ha ko de do e ma de na do de baba gbadi e mi e do de baba to ire do de baba to gbe do ma iwe do asan lo oh Victor c'est pé yo si de do e de din we nu eja so me do ba ki le ye de fune be pese were bo ko lo call yo me bo aton bo yo ko lo je de no gbo clear yo di bote do e di acho ganji amado diplôme de na wa so lo bo yi fune e ko le do ansa ni ye bo yi nu kon de aso me c'est ça ene ya sele me ne dia igba che we ko nkan bi o ne ya sele me ne igba che we yo su papa de pinpon mi bo yun si e do to mi mo ko ro do ye ro back le wi ye back bachelier le wi ye o ka do BPC bo do mi awa so le fi lo nya we beaucoup cléon il a beauté bon patron agagbe atona ma se ji evre non ene ma aga mais ne dioni do gamla no ade tonna sa me la Victor c'est que e gamla no me ne ji dioni wa je so ya no gan asele aso non en fait gamla ozuwe ma de John wa so mi cheje do ni do an gbeto bo de très rigoureux do nde anyowa adverse ndo kideji bo si do de we bo ti je da kote yo no mais on e wa nu sagbe ni gande na yin lewe o lo yi an bo ko asie donc gandi ba do diplôme de ma de valable na ne e te lo a ko de ko dai do no e wa Victor c'est que c'est lo nya nya de ka se lo gba de ye ma se ko do ne bo te ko do ko de te asi communiquer de wi asi e do ja ime da so me e me da so me be ton na ngodon le e do me de kun lo we bo yan aso le bo lo je wo yo ga BPC wa mais c'est pas juste e do ko do bo de ti mo lo nde are wa ma aton pe PDG no mo wa ne ya de we pour classer we to c'est de ma bien mais ne rien à une PDG de Mosé mais mon godon do même ça veut dire que apla asiwe wa do mo ne wa ren déontologie règle de fonctionnement ko yo be non c'est de di ko lo de c'est de di ko yo be apla wa bro ni ren mais parce que elle va mettre les gens et yo oh PDG to ni adore oh mais ano edosi no ko de ko mi de mi do akolu zo me we bo me bi de akolu zo me lo do po e ma ndi en PDG o me ayi da zo me gan le we yi me bi do fune di o ka do gladi bo kan ya bo che ta bo supo me di ele din di we na blo rapport do eji wo che wo kan na ya bo e ton ta e ma mla yin an kan ya bo e ton ta be ni wa le we chi mo de o sedo adona yin do pe me fi nde gbe to yin wa we no de kun wa me e ma yi chop ni ebi asan ko ro po bo e do ye na mo kan me kan lo ro po no e fi ne ma gbere you know mo mede bo no mo mede chobu no ije kan mo nko ji bo ni do ya bo ete do ye de pe tade an do mede wu ye na se mede eton bo se mede eton bo se kan ton bo na pon konta lo bo blo ni do ye mo do mele ko no do ho bo no do me yo no wason na we yo no wason bo pe tade kan de di do ami pe ta lo e ma ya holu ton ye na de me se do bonado mi je na we neji mi pon de no wasan gbo mi pon si zan etan akolu do won le win le bi ma boro pon na amo wede nu ye ozule ye no so gbe do ko de do kan le de nu we no zan wa akolu mu mo ali bono keje ni pepe ano edosi no yon de le timbo yon si mi no nkan ton won bo ele we no do yon si yo po fu de bi asun lo mele mo do a fijan no hode ya fijan no hode bo e de ko do wa de nu kunle blo do ma igansin biro me bo e wa zamoni din bo ma yin do je gansin bureau ji kede nu ebe no jilado bo fi jan no ede wa ikan do kan ji aji me oyin me ko de aso lo me de mo do na fi opo fu de wa e amodo ko te do ede o nyon si enele no enele yo gba to de fi o yo ka se pe lo lo ru bureau enele asan pa yo wu enele bilo bo yo po me no pe vide wa le ni mede de mo do yin do fi lo ji agbon wo de bo ayi nu kan ne ya de fi lo si se do kan ji bo kan na de asan e don de na wa bo wo e na de te pon de te be to mo nko le ni de asan pe le fun ni de tombo ye ni de to ni yon de wa e de bo yin la Victor c'est que bureau de ze bo do je bureau yo ji we melesin dossier na gbon fi yo wu e ne la gbon bo na no ya ga bo na no évoluer de aso me bureau ne ji we no ze gbeto gbe me don line do ba sai to no jo ko me c'est le béninois aucun seigneur ya ka yo bureau ndo a ne blo mele de wa bo mele bi de di aso a te do wu hun ye ma blo Victor hun ma blo mega blo vous savez il a refusé c'est donc de doit aller ni yo me de nko ko ba ye convocation ya mi ama tout est possible do de dio de fini ni ayi me de bo yin wana adu me de bo anyi wana do khome
fi biwe yi ya no bo wa so mon godon biro akolu to me na no wa so mon godon c'est bon le pays évolue c'est pas permis François amuro to lonu ko ya c'est pas permis que yi no biro deji yi no wa so be wa so mon godon ya dodo ke nu mon godon ojo mo adon ma e ma yi do mi mo ni nu mon godon de ojo mi tempo mi me de do habitude bono blole mi tempo mo dialogue me e ma ke nu ko yi de rawana a son de me ade do biro de ade ete mais ne faut na no so ah vous avez un blue bon de aux enfants ba yi biro de vous bon mais de vous avez un no fene ni aka de mo wa fene biro lo jibi ano sinye we ma de be se me do kana hunu kun ko wa tro fene ba yi ko de bo me wa lo nyanya ye ne do me de le no wa lo mo ko no be ma yo be me no wa mo ko mi ndi alo zo me udo ade fene di loin de là où est le mina le cause of fene ya agbaji na fa nu wa ko to me ko to mi do gbe na do ko mi to le ano e do sino jire lo so agbaji na fa ji mi na kan be do wa ko nu wa mi ton ko do me ho ton we de wa inu gbo lobo mi je agbaji na fa mi ton te ton e na vo bi o ko do le me do po dide mi ko no blogo mo na vo do ko na nyonu pe si le nyonu su pe si de asu pe bo de asupa rio de yi nyonu bo de asupa asonde we kan we bo ayitan mi ka monte din lo be asonde yiyan si tan de pegbe mi me asile ma so wule bona asan mo nko bo de wa do de jedo do portable wa gba pe WhatsApp wa de to me o Facebook wa do tan o Messenger tente lo le de po bo wenu de mi na zebo zana asu mi tan le mi no ze wenu mo nko bono de portable me hado polo alokan lo me jano de yande alodon mweme yande leha yande kodo yande nupon yande nuko mero pono kwedenu asonde sin kan we boy do na wa san lo mi ndo ndida bo ki yon si ante do portable ka bo jo nuru do atoji boy fio tawe die ka de tebo anu ho inu ka bi kwe me nuru ka yi sanfoni si nuru bo nwa mo din lo be alokan lo nu ayi wenu bi son fi no lesi yena ikpla fi de we ko me ozu ye tedo alokan wu kaka bo fi de o ko me don ka bo kan me yi nduru fio ye mla yi de sanji kan de me tawe me ton na gboje bo na mo fivo alokan lo we ho jan do de mi na zan amo mi ni ma yin kanu mo nde bolobo ze wa le ton o we de nu ri yan si bo fon bo de ne blo bo asuwe wa pe gbe ho de ma tin bo mi na si yin bo do asukwa si po ko jan no dodo portable lo jan ye yi ho de ma so tin bo e na do we de ni eje pa ze jiro anje apa doji de te do yi ma o ton ma o wa le ma me de ton e wa bo mla yin ma mo poje akwa jan do ade ho jan do ade portable we bo agbo pe we ka ton bo yi bo ma ogo me se do bo e ma go bo idogbe rio suwe be di onando ayon sile do mi na zan portable nu gbo amoni ndo ye yi ma no e kan bo rigueur si de no e kan e ma vivi nu bi e na blo nu bi chogancho nu bi mai nu boy no blo mi ni wule bo ami de le bo na sisi mi de bo na sisi asu mi ton le gbeto tin di mo se we bo fi e na go son o ko be ya go alo ne amo portable lo zon bo kore martin fi de de kodo ye mo soro yon de do fi le de ye mo yon de ya re we ten mi na blo ne lo bo na gboje bo nu jo nu de mi zero ayi gbale e de yi do mi bo mi tero nu tro kon do nu tro e di yo ye ne bo do mu magbero mere ma de portable azan magbe irando ho ya amo sisi ni no ekon ni wenu ni no ekon irando ye ibo viviu ina che aro koroko mi dan le Putain c'est vrai na o do lozo eta ji ba je tere ko gudu me jo mo ko de di do yon si de do alokan e tombo de no e to azan e so wo de dosi no si bon dosi no ma o yana kon dosi no na me ma lo di odori kode me kono na mezin kode me za mo de bo de mise suissant yon de ko portable a fo yon bo 5% de gbeji et de quand we ko ji aton de gbeji mais pour les fidèles ils y a pas nos caméra c'est ouais des infidèles il y a les beaux so ouais kemi do infidélité de ko do mi re gbeji ma na su me don de ko do mi re e ma yin do dandan ye ni bo yi pon glo ni ze ni e do ko glo we gbeji ma we ya photo gbe a photo gbe da we ye do aga de mewu do nyon si de ne mero kana za portable android bon e mana mo contacter ton kokode me kokode po no po kokode dai bon de ye photo de ko bo ye amo medete bon ko se no do starting di bon no ko
de me safa do de me son do e no jedo ndi ne sun mongo donc pour no podai pour no cam on va tata blanc vraiment tu es très belle aujourd'hui ade mele ko bo de belu wa wo pour belle de pour mais de pour no para de mo ede mo do awe pour de dossier no hewa ama mo nya ne di wa fo do gbe ameto we ouais non moi pour de profond mais de lecti bonne do e portable mais de ko yo no para ko bo me ojo idobo yi bo wojo eno nai kwekwe ni meru do bi no mo ko ni wojo lo sedo yi na o bi me na ma de lo bi so na ti tojo bueno je sais pas pa yo so so ise portable to me vinya mo kami bi yo aji portable to me vinya de mo kami bi yo aji yo me si donner kami bi yo to de lady bon curiosité sont des lady dans un monde de de c'est de ma ah oui il y en a pleinement dans des portables des femmes au foyer non de nous à sous salé dossier non ndeme akpa de me a de no ahunzo e ba ya pa vune ah oh ye na va go aji fe ma alors re de lo mo ye ni yon san do kame ne nu do kan ji we yi yon me si madwa no Facebook ji ne po Victor se pe bo ezewe te din bo adu ganda o de gbe lo me fi din ana ente di nele yon le Victor na gbe ami do je nele ti o ma zan bo mi kana je dide so eji mo do ne ipon nejo mo je eji mo je no do awo mi to dagbe do ede asuwe eto zanvo ni bo jiyan ko ka san lo poloku bo zame de mla yin ere amolodo bo ko ne nu hode nu kan te do sun devo kai ko ne nu e ko so amo ko devo bo de di do de sa cheche yero di asuma don lo sedo do mangole amolodo ne ko ne do ne ko no on juya ne ko de ya on no kwa nu we amo ne mi ka amlo mo si nu we ma amo visun amo vit bon cho vivi no don zigbe yen ni ole mi gbo ni Victor e do ko lodi kai se do e doti mi ado nya ele mo echi yon si gbe mi ton we de di do droid lo nu gbajagbaja lo alo egbo eji lo e do de ganhu nsu ne ko zira doji asan de ni ne ji re fe gbon ade bu de audio blockade ne be fio ba so go de asuwe go ado do de bi do yo pole mi se de ko be ro ken do gbele mi gbo ma me ole pero cha da ko mo su kon lota bu de ko do ko de do akade ka ba suwe ma se ko lo o le de me ni ba joro do ko mi do le pero su se o le de me ni ba joro do ko mi do le no wa agbaje na fa to mi won de ko ide mi na do ete do e fi loje mi de pepe mi o do ami na iro wa mi wa bugo ma fe ya me ri pe ko mi gbo lo ero si e pe de amomo ino chi mi iro mo mi se ya Royal TV bene potole mi do gbe na do kuropo mi tole mi leko zone wiwa agbaji na fatonji de no wiwa kwen do me ko tonji do sino bo ma ole do pogo oh leona ke so ku do ai sin bo san wenu Victor se pe se do alo mo bo mi wa de tezi azanji bo e do be ugan le no lo je mi na pon uglo na yon le bo na ikan do kanji yon lo su de fune bo gbe to le bi de zingiri ko bo de nu ko yi bo su bobo ai de pa kan lo bo yin be ni mi le mi ko service da o yo me di mi le ma do parrain de pepe do mele bi e do parrain yon si le do mo na gan de azo me parrain de non e do de pon azo pe da o yo fi de me bi e do parrain mi le ma do parrain de e do mo gan do kan ni wa yi parrain mi non aho ko de ado e de bo do mo di o ma ro yi kan bi o ne kan he na yi parrain no fe de teme bon parrain dona nous kon yi azo e don do ne parrain me do ma yi do tan da me na mo me jine ko de nu ado difficulté de azo me o ve de azo me au fiesta de bravo que nos ebro yi do gbe na parrain me no ndo le don abi ndo alo gol li bo na système de bona yi no kon do nu wa no melo de lo me cho awa de le di bo e besoin parrain ni do côté ne no bo e do mo e ma o chin wa ne ma o chin do ni do e ka ze we wa bu do ni no parrain de wa de koyo
parents de biba bo ade koyo ne bo de nukume blodo ne Vito c'est que fide bo dia fohunji de biro me o fide nje yi bo ko lo je fune modo a lo fo ko lo ama ifilo yon si awe kai 2 ìwádìí akodo queen ní service do polo do gan lo si asi kare kwegbe mais de outu kaba mebo dozino ko de do bi o kaba me ma de asiro go dia mi o o ko de ma bi o kaba me me di edo je be mile di fide bureau mi ton de ne fune pok gasi bureau po ne bo me di e jagan to don bono se o nu dudu aye gan bono ko na kan do fi o lo e ma yin do je mile we ya po bureau di aji ba ko to ji àwọn na pe me do e ma do ne ezi ami do wi won tewe ni aso ne re wa fi aji e no zon wo zuga e do aso ne re wa fi aji non alors on doit prendre l'autre rapidement bodo ne o on décharger mes régime do même bodo media mi wana non c'est ma vie mais de do confiance na wi nazon do ma do sinon c'est le bodia mi de lo ka gba mais de do confiance na wi nazon media de ga wa de fune bo de bureau kwa e boy no se media no tron bureau to me des enfants ni c'est coaché ne de mo boy ma zone do ni aha o gasi de kwegbe bode wa de gbo le fune bi le e o ko de pulo do mi de nyon de azon lo me fune le media do je mi de bureau me fune bo azon gbele no de wiwa ni mi le ka bi o bureau mi do le gachi an to me kede mo mi no de we ma le blo mo nde blo ka kan o je no ko media jo de o wa san bo ni bo yi gasi bureau me bo yi don e don jan ka bo 10 après no attend sorti nya mere gazon oui gazon et tu gaga et tu gawe gaga tombé amoureuse c'est do oui ayi agade ayi oh dosino me bi de azoro gbo me hey bo gbeto le gbo de fi o gbe fi di bo gan me ro ko jawe mero ko jawe no ko de do mi de lo le ka me de le abi akodo ki bo ga gbe to ko ye ozu eblo do de ye ozu do me khone parce que ko do yori vedo me adile kama de blo de no ti ngena ni wana azon vichedi me do clochedi mo mo de nzo no ide no ya obloro mo de no ko me do ene ma wa yin do mo di ko mi o do alo vi gwi ti ko de ne me de ven mo ngo don do je le décharge tout ya mi ya je la décharge yo mi ya me bi so azo me oh dosino me de nu ene vedo me de o chindo o wa no bi lo to mo wa so e do e chindo no meje aloji ame meton mi so yi ko ya so no po me bo kan pon ka bo mo do meyo e je aloji ne mi bo mi he mi a confie ni mi ton le na mi ando jidi de bo nde na ya to mi ama yo pe to mbara nde mi yo ko do mi de ko dagbe kele do mi de di ye wa de nu ve do me boya ye o le ije badi ye me boya nu ma de yi gbon di de le ije badi ye me o ka gbe o mi onu e de eyi gbe mi ori asan lo me bo me lo ka choisi me ne fi de ho lo de e bro do ye ozu lo de jijiro ye we de nu de jijiro ye ozu mo na ye jayin o to volcan tonga we de jijiro ye bo te ahun do wa ko me vo no me no do mi de hun me de le bi ni gbo mi onu ku me de re dudu po ni wo de dudu ne de gan lo wa na ye we ya e de kala ye to ya hun me lo ko di wo ne wa na ye no pa bo blo campagne bo zero fine bo do ni awa lo an gbon me bi ji we ya hun ne me lo ko ji gbo ni ko le ni mi onu ku ye ma te de medeji gbon gano kurupu ni wule bona ide dosino ko de do de meji gbon ene lo e ma de yan se ami dosino ko mammo de azon le me pombo no jo de akodo ku yin do ganu e do do tu ye no je me ko yan yin mais c'est normal e do wo normal no ko no do quelqu'un ne me résigne jeteji na yin wa me lo aye ba no me la ganji ala on est ma ogbe de ji a on be e re na drido nu ko mais les ma qui va faire demain je demande au directeur généraux de commencer par décharger. Vous avez l'obligation de le faire. L'obligation de le faire. Oh, dosino a pas de beaucoup de minaye. Azongawe. Bébé yo pole ro kan do fi lo le bi de ana kun fun bo de ki kulo bo de ni e bo de aso kun de fune oni o tanto a ikwegbe bo asun afo paji le nja ton le 16h et au patron de atelier grand e no akon ason vi le me mo choisi mele odo ni wa ikun bi ba iblo ni le ason me ka se fi me do ndede jijo leona ndede jijo nu nyala kan e bo de jijo bonindo o mi fi tole kwe fi non le
comme gan que ni do do kuro mi dans les ma fond oui fide lo je imayan fide je to me fi jami ne bo kan susu yi asonvi etan le do tasi ete utu we be fide ezebo do wa we bo eblo do oyin to avi lo kabia oyin no avi mo nkan ton ete utu wa de do fi lo ji ye no bolo ma me do e mo no bolo we nde no ve adi o de kolo mi tan we no do be lo mo no yin juro me ne de do e de yo vono do c'est consentant ede webo de diozu bo mi do ami de le bo yigbe de do e ka de ti ma yin juro comment harcèlement là mais yin juro c'est pas forcément harcèlement vous savez dossier non fi mon ko dossier non minoté ya zomi ya zomi ah bon harcèlement ni ko de do mi de ne parti egba bo to gba mo de wi na vi pe bi le de pe dossier non no e gan ibo aso no sedo de mi no fenu yinyo de mi dodo dai de village neindo ayi kuno ganji poison we bate gezon no vilo be je no khogbe bo de mi yo pole mi de pele mi no pe me do aliji na vilo e kun wo na mi je pe mi ado an no mi don ni akun we sun won no homa vilo le jo maro nyo do pe neindo sun do ko me to ko me je no je we no me no we do dio nbani nyo do ke no désir volita voilà we bo be sunu we bo sunu glegbe ngo do e do me le ko vi no bo e mo mi awu me mais ça n'existe plus vous voulez nous gando quoi noter ne gando quoi oui alors mérite de quoi oui mais c'est à toi de dénoncer quand les filles ne dénoncent pas ça veut dire que elles aussi yozule elles en ont pour quelque chose c'est que elles en ont pour quelque chose de au final te ton le we gbe asan vous le donnez ma fille ko lo besoin de pas gbe asan ne gbe asan bo ndo ko dimbo do whatsapp wa yi nous na ezon fine ma i ko kiwa mi de fine bo yo teru kakati fie ne blokan i horopo ye ma o nyo do be fi blokan i horopo ye de portable lo me horopo lo vino te ton le ma so de asan de yi ton ye de wi wa ne ko lopo ganji e ti do asan gan le ye mo mi bonu global nan de mi bo mi so gama nan du yo nde do di yo de da o tete e ti do mi de rigozo mi de rigozo asan gan le psychology do yi gbe abo tede ji do asan gan lo le no blon lo wezo mi afon so amolo me o fi mi ga de hodo vino le pon de do na fi tọ́jú de dona fi e tọ́jú de don de lo ma ndo eze pe afi egbo afo afi ma de na yoro fi si ayin bo na jiri de fi bo do ko afi fi no ne bi eso de ne blotate ko do mi de azongan de wa di do avi azonvi do ni ipegbe e o ma te ni ipegbe de wo ka ti le fun bo de ni blue fe azon lo ja yun e de aji mo je no blue yo pa ti do fine bo de fine ene ma o zombo dio ni do mi na jiri de file bo file no wa ko gbe blondo ah de ya so mete nu tigbon le ba garo po wuro pura nkan de to me na do mo ne te mo ro nze viche do kan be apron aso ma jija o mi yo do ko de yon de be de be ne me to ga mi to si je ke patrita lo e do professeur lo ni amlen do élève uji a décharger oui aso do bule e o ne élève lo dénoncer oui a décharger oui élève le ou don de dai bo do consentance hold up puis de me 5 palais au jouer de manion ne pas de senon de we de l'élève vous savez quand l'élève ne dénonce pas le professeur mais le professeur a fait non lieu ma c'est non lieu élève do ko ka dénoncer genre bon ni me de bloquer a bloquer à son vie il a dénoncé non il a voulu les professeurs n'a voulu clisser na aider mais dis-toi que c'est les mêmes élèves là qui iront yo tous les noms de ganji bon do je do mi le do pono e na mi le do pono e na koma dine kolome a mi le do pono e na koma dine kolome a wo zu ni bo pombo je no die me no via ah do je ni mi mo fun pe de dinkere mi ayi pade mo me je no do mo professeur do gabarit ni wa li Vito c'est que c'est des trucs qui se passent yo attends professeur moi moi surveillant de pas là j'ai été surveillant Allah j'ai pris pas là vous savez c'est des trucs qui se passent Royal TV bene ko to le mi donc bena do ko mi to le ina che na mi e ti do azon we le support ma so do fote ko ne jo de mi ku za de mi na le ko ko ne de mi ku esu ndo ta ele kere alo zo ato mi ton de ya le to avoid yo ma ke ni ko e bobule o ma ah mo ya o do de ko ya la do bino jiwi lo que ça veut dire ni do ta ele ko vidéo be aso me be ma do e na do ko no ko bon ama o mo de pe de si amoro vidéo je pon jato aga na vidéo be na ya so me et rapidement amoro awude no do ya so me lo
we jíjẹ́ náà disẹ̀ que yẹn no dédé yọ bọ̀ tẹ́ vidéo tán et jẹ dídí ọjí wẹ́ẹ́ di afọ́palẹ̀ di ọjí. vidéo jẹ da de ye mọ̀sọ̀ mẹ́kọ́ náà yóò rú pàápàá má dó pẹ́ bó sọ̀ bladó ta vidéo jẹ da mọ̀ nǹkan tó ń bla jẹ́ bá rọ̀ tó vidéo jà sọ̀rọ̀ pé àkọ́jẹ́ mọ̀ ẹ́ de azɔnja wo wi wa bo de kɔɛ mɔ amaka kan ko se diɔ mɔ mazɔ mɔ ne mazɔ mi afɔkpa leona ni afɔkpa tudo ni afɔkpa tudo de kɔ o bɔn amɔ agbɛto bɛ wɛ hun pɛ zɔn fɔ akɔ dze gbe kpo ma de afɔkpa mɛ de foto di ko dze gbe kɔ bɛ ya de kɔ diɔsue ba ko mɔ ko wa ti kɔ na mi dɔda idɔdze wa mi wa mu wa kɔ akpɔ kpo nka wa de akpɔ tutu ko kɔmɛtira mi di ke ni mi lɛ kɔ mo na de do afagbaji Royal TV Benin kpɔtɔ lɛ mi do gbe na do koroko mi tɔn lɛ dzra de no sɔmɔ mi no yafa gbadzi de nu wu awɛ dome ko tɔn kɔn dzilɛ lɔ esɔ bokɔnɔ mi tɔn tɛgbɛ tɔn wukpo do mi kpo dze de kpɔ mi abɔlu tsisabu kɔ gɔgɔmo kɔ lɛ bi kpɛtakpɛta mɛ na ko zan wɛ dzilɛ lɔ esɔ. afama inu yɔmɔde ohun ma inu yɔmɔde afama inu yɔmɔ ohun ma inu yɔmɔ daliji elu wonɔ lɛ yena gbele la si o yi afama inu yɔmɔ. Mainu modalije iye ohun mainu modalije ono le ina gbele da si we Royal TV Benin konto le mi de ni wana no wa fa gba ji no mo no pon azan isu po ko ma lo se zan wa no Victor Sepezi gbe ina che na mi ina che ko ina ti azan mi ko mla wo no ko le mi ko mla me no kan ti me no kan kamele bi sabo ko bi ko bo ko le duria teji duria maji egbe mi kana do 12 ko di 30 ya lo ndi gbeto do ko inde ti d'Africa deji ji me ndi fanyi na gbeto do ko mi na do ko deji de cleume ne ayi me de bo do pon mi amisa ya de ya kanfla musuru mi me ya de ya kanfla ndi pepe me ya de ya na biyo we do mo ani tempo bo inyo se de dawe wa do fio do ne wo numéro matricule africain le no ete africain le no beto do ko jo agbeme fio edona nyo dude jiwe ezo agbeme fi ni awa nde pepe keme fio adona nyo dude ji azwa buna nyo nde vewi buna nyo nde anatu buna nyo awude anatu buna nyo azode anawa de kefio ananyo ni ate jori akode me botowe oku no oku amazon mo mele pepe de na de lo aliji ama mo mele na pin don dozi tanawo ni ai fazo mo itefa fa no bi alina me ni ali sudo me afa orumela weno de alina me ben nadona jonjo javutra la africain le beninois le nadona mido nende twinko eurofio medele no miro no do mi tule do mi ni to mi ami deji dagbelone medele zono euro blondo mo ne no wa gbono nyo tule da me wa gbeme fio ni na nyo tule da me wa gbeme fio afa zo wi eno yi lu no le wi eno imu vava no le yi wi eno imu bueno te fana me fade alopa ni aka tempon bo ifajon bo itefa fana wa dagbe na we apa yin boa apa ka yin vodon apa we me ko mi no le yi di na gbe fi ogun lo afa do nubu fayan hu fa gbe mi fasi esupo tempon bo yin se me lo le da wa gbe fi o tempon bo yin se tuwe bo yin do le ji azon agbe fi to bo ni lo azoje church home azoje ibogilewe azoje malezi home nyawe bi anayi do ti jo me Savoir Victor CP empereur moi non dire Miro plus 229 61 66 93 43 plus 229 61 66 93 43 abi Minairo plus 229 96 54 39 45 96 54 39 45 ndeko ko de rondo mi de fazi aliji abi Mina kanuse abi Mina nyosu de yi mi dans les e wondo mi bo mi azo goyon mi abogo nwe mi yiro mi na tun mi ami be e ya za chanton beleja e na chena jojo mi jo koko mi bobo no wo ezingbeje jo mi jo wo e mi bobo no wo ezingbeje jo mi jo wo mi bobo no wo ezingbeje lo enu wala e ro gaza do ro enu mi no jo ayi Insira fogo ei, jogue me então. O misozera posso ei, me então guauina. Azagun louco é da zamboye do dialato. Azagun louco é da zamboye. Dozino, jomi jo koko.
Pardon, awo. Kode no do de quartier je me do mele bi no gbe won ami. Ayo gbe won ya. Na zo do te. Ama be ma ja. Je do ari odo je be. O ne akọ mi do no yin dai. Nya ojo zan visa kwen. To menu e di. Ye lo zan visa kwen. Ebe ko gbe. To menu salu e ni la. Ye lo do menu salu bo me de do ne ma yo mi do mo odi ya to mi. Ida no mathematics su ti aba abe ko gbe. Akuno Jesus Christ wo akọ e to yin ko we no yo lo na bo no vivi ne. Ni ado Jesus bo ma do Nazareth itonde nu wa. Gbogbo epo. Be ama do. Jude ule hosu. Ni ama do Ado Jesus Nazareth iton. Jude ule hosu. Undo ni ma yo akọ e to deji ai no ve ni. E mo yone. We zomo. Odi o ga do. Ma inu ko body ayun wiye your feed de Jesus gbada dogba me fini tro lo fe bezo ayo do menu bo ya de do be e ma yo mi do menu salwa ba de kwezo ma yo lo di odo bo apapa anso mi a o de ma be jire o mot de passe lo ouais indo numéro matricule now de bien wono ndo mot de passe lo ton la mais do proponi ba numéro matriculé ton boyon e mai moni no keke we ba kono wole tro ni do numéro matriculé ton mayo numéro ton pa be kono anjo we ni akado moto we ma do numéro e mo so kun ngo bene pali ya ren bon ade mais do proponi ba ade to we fio ade togodo ba numéro matricule o ma do ni do mi jote to do mo ni no mo je ne yun si awe e ba yun si avant tata mi le yi mi o bi okun lo me bo yi Royal TV bene pontole mi do gbena do ko mi tonle mi le kozon afagbaji bo hota de kon mi de tesi azanji e de jonkwi dona yonle de azon me bo na gboje bo egolo mi do aholuzo meton azon pe gbe to pa ton mi do mi wa ya azon kun lo ko sale bodo to si no de bo de wa yin nu bo yon de me gaji mi ye asi ye we do atelier lo bo yo polo le de don bo ino apegbe bona wa so gan don bo gan lo sin asu lo su e wa do bon yon si na yon so le a e wa je do puro so ji de ka gbele me ene mi asele ma lo meje ri akabi mo de ayo wodo yo mo te me ni dia mande oyon apa we de gan le ye classe ni jodo do eno jo e no de tout ma de bien public we dado e ya se si bien le bo de tout ne le béninois de bien sunu ne wa ni ndo e aha ma wa nu indo e ma wa ni ndo asi e lo so we ti aso me bo fi le ni za pe ye na wole kwasi e po bisu de be we vi me don o do indomine o se ma te ton di ofito na wole gan kwa so po bi na wole yesu wo ko de comité de bénéfice din le ne azonga lo le you know se filo do kuro ni jila ko gbe do papa ko no do mo ni tale be mo no je den bi re ni mo don pe fu jonjo jale be wa no do bon gbe ku ele wa draw the jam mission no do si do so mi ami bo mi ne ko me po se o kan lo ko e ri alo vinu nyala do fi de se do do ni awasan e ma do be ni ipogbe bo ise nu ko de ko gbe pepepe chobo enu ajobo asanville you know igo alo na kan amo poko de jijo de tete le filole ozu ko e ma di bu na o kan we o de bu di na kan si asu gasu o de no ta jijolo yi de ko gbe bo ma yin do be nu nyan kan wo de pigbo me ne mi bo asanvi di fi emi ton we zena si emi ton mi ma kan do ko mo nkan ton ko do fi mo nkan le po amo ye no aba ye yi lo po bi bonu aze de ko yan do mereze ko yan yin wo yen ni mereze ko yan bo di ona bi o asan gan le do enu ajo ni ka ajo jan bo asan jan ye na yi wa me imbo yin wo de nu kan la ozu de ko gbebo fi to se pe atelier lo we mi de bo gan lo susunu e wa de kaka yi bo do mo asan vi yon de funele asan vi sun de bo de funele bo su patron wo zo yin me ko bo ni e o ga o je nu ko ni wo zo e zo bi e me ga ni gamblo wo no blo bo di yon vi do po wa mo atogo bueno zane on do kan lo eblo no zane no super patron lo eblo ko mo nkan ton e de village mi don me don ni boy oze yi tribunal oh abo ko ni fena
Azonvi nyɔnu yi yɔkpɔvu dzɔdzɔdza yi do azɔmɛ bo rɛn kaka bɛ fili yɔkulɔ wo zena sɔn le mɛdeze kɔn dosun dɔ ko dɔ mɛdeze kɔn da ye mɛdeze kɔn ma de sɛsi kɔn. Edo fi de ya blo poma bena do ye ibo do sisi sensible en matière du sexe c'est l'homme le plus touché le plus sensible o do ko to gbe mi to me non mais de time ma le ko lo de do ai se do gbe do ya au fond de non do sunu ko se sunu no ya o yikan do sunu elu te haruko bo taka glo me no mi o o galé mo do ye ni te pon bo effort pe de go revu papa de pe pon mi dia bon mais de a des savoir nyoblo a des izedo bejan to me bo wo na nyoblo so bu na wa emo so yan de kun na we anu de a gete inte blo tout go cameroun ne do lo no do mo et là est-ce que elle est taux de mes confrères gagner c'est vrai ngo do hora e bo do parti e gban bo do gban do azon vide a be raison pe vi bo de azon vide bon et wa do changement basa ton délai bo a les dit bo a des potélé alors pas des ah c'est mettre ba yo des potélé non ça touche ça frustre et te kadia et non frustration wa bon il m'ont arrivé bon maintenir mais amado no médier doit médier donc ba son vide no bo do rimédier na nya son vide do kwa mais do médier do khona médier do khona pour kine de yozune selo mene yozuna o kalo mene il y a bloqué les blocs nous ten docteur do nous pas nous ten donc à retenir il pédé allo oh sedo de matin do o fide ze amedo ni pon asan ni yonu kun meton me o kan de nu mo nko blo do fi etan de ji be de ko gbe aye le ozu ni fi mo nko le wa win abo are bade meje ye amlo fi ene le ji seulement ko lo non mado ko quoi to sino il n'est pas interdit nen bois en face il faut qu'on le dise e ma nyon big blé ouais magbe mon médé les noti jeune John Dodade les ti bon il non montre que savoir des milliers de transmettre na bio dion bilo ni mais bon il non do ko na idée les bon bilo zo no bon que ça peut aller mais je connais des gens plein de ti gbon mo mo e de mo ne ni te po na nu yo lo fi lo bo free we e so free fi lo we e so free fi lo bo ha ne gbon kodo e ne jo gbon fo ye réaction vivo yo note Victor c'est quoi amo fi na gbe de mede bo le asan pon ni ko yan odo ye mi din asan video no megon bo no fune bo pon asan bo fli bo ime ton legon bo wa gbon kodo te bo do mo me ton ja fi yo dagbe ko vone kai video yi professeur bo rena ibo o tonu kai gwa li de bo wo chuba wa do mo ne bo me dagbe ko vodo ade de amo ere aso professeur de pon we mi ne we ko de ko bo mo no je ti na di di amo e ko de aso ko ko sabo ye e ko de aso ko sabo ye tu o chuko do kan bo do mo ne lo gbede sendo na pini do o do sino mi yi ko ro poji dai papa de vo le no ko gbe bo fi e to no wi amu no yonu kun e to be no mline do ji e ton e gbese we agbe ni akabia ko lu se we agbe ama di ozu fino lo kwesi se na gbe do na jame amlo fi de dipo ti ro po fi mo ngo na jawe do sino ayi game di o ma gbe kan me ya mo nga yin ro gbe do ro pe ni jo te mo game di o ma te so ja yun ni amo papa ni to ko se fi da ko accident nu da o yin let me accident danger mi avec te utu ka non de video de pe pour les bi bo annoncer va condi bon video de pe mano super video de pe ba o plein do mo non si do pe wo oui ya ga confondre ko ya ko forton ben on va pas en embrasser vous savez quand le sein touche l'homme la poitrine de l'homme do ya ga dia yi bon di lo sale si do bi quelle que soit la nature je vous jure qu'est-ce que soit la nature c'est retour yo ma deux vous me connaissez deux vous emblème de qui comme il est au vito c'est là où est touché we bon la cité we bon mais nous connaissons qu'est-ce qu'il faut faire dema de fi u bona yon fi tonu kume mi note ni fo lo ya zo ma te ano ba ya fo dema de fi u bona yon fi tonu kume vidia ko de le ko ya ngo la ne il faut essayer ay un de minotado de ano dakay de fi lo ko de da yo il faut commencer par l'éviter au maximum donc les vidéos de pas bien rien dire même point non mais amoba de walo de la de le kala ki ka ko amro ki e ja ko de niveau de le en le bon e yo le no mo yo le no bon embrassement de no bla vi mais dans zo on vient quoi faire dans le mot de servir des ya papa de pas mais on gbé aller ah
danger public n'est pas. C'est pas tous les papas là. Et mes papas les bissis, où elle a retenu le point de dîner. Moi, ma femme a si mon papa. Neido, et mon dit que bon, fille, papa est dans les bouteilles, bouti alors parler moi. Et mon dit que n'a vie, non, mon frère. Oui, mais c'est ça. C'est pour prouver en même temps. Et le dit dans la vie, non, alors attention. Fille, il y a des non, mais là, on est fier. Donc maintenant on est fier, ils vont condamner. Ne di oyo wa indo, de pepe de dogbon de ma de fi ubu ayon fi tonu. De ma ubu ayon fi tonu kuma ndola we do ke ko nubu ya do. Amo, ayi le matine ye lo ale dita. Ayi hu grand tête fi tona dakpo fi ko kaka bo. Na se vidéo la conduire lady, vidéo wa ko bo aze la conduire ba yunda. Poko ene bi ko. Bon kado e fond, bon vidéo. Vidéo de do ko fa e fan. Ko fa ton vi riozu papa anze vi ko fa ton vi la conduire lady. Oh, dosino ena chena mi Victor se pe. Oh, dosino ena chena mi Victor se pe na chena. Royal TV bene kontole. Mi do gbena do ko mi tole. Budo mi kudo me pipo podo ye iponu akwendo be koto jele de me e mire te tonje jele lo une mi to gbe na tenu kunu ajan chanu mi me bodi akiwaji ku waji boyi wona nu akwendo be koto mo ponle to sino mele mi na don do ke mi na awo mele bi pata jandi yo don do ro poma don do mere to godo bono pon mi mere to me fi bono pon mi le o don do me bi ro po do kai ton ko don biano tijobo ya ne pin pon mi bo mi ozu ye gan de ho mi bo mi ante mo na de yi wa don do Royal TV benesi azon tole bi pata don do sedo buga don do se pe bodo mi ni bo ku abo oh me la uza kwenu mi ajete o kuno ga ajion bi don do benino asun benino ajion mi me de ni wana emission yo bo yuro zon to godo kaka bodo hitewe jijo tralana don do Jean Damascène na Fayon Jean Damascène Fayon don do trésorier général adjoint pour ne pas un trésorier général fait d'or international don do e kan obio do émission yo di trala bodo e de jijo aji don do boga don do ne amo e hun do no apado avodu ma de kre sududu e ma do ko de na don do we me ko ezi to sino ko di ele mo ulo ne boga don do o ple me holule no de wo ko to la bo wa sinyo kwa son to gravare de me e pa tena don do ple me ne boga don do we do me ko ti bile bona do yini kuche fan club mo do ma ko modon de ma yini kuche yino wa mele suno no to bali mo tono do o ku dona me don do PDG Gérard Cotegnon bona don do trala wanga sunvino de americazi soldat bo ye yo ko no ro hunu vi estel de kama vi didio e bo ye ka dini do america gbeji bo yi nonu anyon wiwi de lo o àwọn agonu america no de no fún àwọn ke terroriste le eyin do ko le met no de bo eyi gbe Bokawai secrétaire général adjointe na fan club au Wendomaro dans le nom de Trani Kudo au Mezesu Mezeyrodon Bokana do Mati do Medagbe ndondo meleka madam do me no dan na zawon Victor se pe ma dum de pe ayato kamele ndondo se do Belgique you know do Hodo Leontine zawon se pe Victor Empereur asidio ndondo e vade di no vade sa mi do gbena do kuro mi ton le bodo mi kudo me pipon podo ye ipo fan club wendo mo si mele mi do gbena do kuro mi ton le mi me yin me bo de beneto me fiole mi me yin me bodo no pon ku veve bono se mo pon wa yo na mo do mi blogon le mi de yo se mi jira do gbon le mi do gbena mi bodo e na chena mi mo fune boze kazona ran do kuro mi ton le pon tijo na tin de wendo le bi pata be no wa yo wendo me ko iro do bo wendo le kada mo fifa ni do no wa le nkoton 18 gbogbo epo de te e kana no te son de keka sa mi do gbena me la ko Gérard Cotegnon te ton mi ze mo fune to do mi to podo me pon to mi ton le po